أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɲabani ya. Ɲabani. Ala ka ni sababa bɛn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم السلام على سيدنا محمد خير الأنام، صاحب الوجه الجميل وطرف الكحيل والخد الأسيل، صاحب الكوثر والسلسبيل، وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وأصحابه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sangare. Alhamdulillah, an sigila hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Ya Rabbi. An tilenna hɛrɛ la, Ala ka su hɛrɛ d'an ma. Amin. Ala ka an ka batow minɛ. Amin. Ala ka an ka duwawu jaabi. Amin. Ala ka an hamuw nɔgɔya. Amin. Ala ka an ka laɲiniw sabati. Ya Rabbi. Diinɛ in, Ala k'a dɛmɛ. Ala k'an kɛ a dɛmɛbaga ye. Amin. A bɛ dɛmɛ ni fɛn o fɛn ye, Ala k'o nɔgɔya an ye. Amin. A bɛ dɛmɛ ni kodɔn min ye, Ala k'o d'a ma. Amin. A bɛ dɛmɛ ni faamu min ye, Ala k'o d'a ma. Amin. A bɛ dɛmɛ ni gɛrisigɛ min ye, Ala k'o d'a ma. Amin. A bɛ dɛmɛ ni kɛnɛya min ye, yarabi, Ala k'o d'a ma. Ya Rabbi. Diinɛ in, ala nafigiya, Ala ka ne ni aw kisi ka bɔ o ma. Amin. Yarabi, Ala k'an k'a kɔrɔtabaga ye. Amin. Ala kan'an kɛ a lagosibaga ye, Ala kan'an kɛ a lebubaga ye. Amin. Ni kira hɔrɔma ye, n'a somɔgɔw la hɔrɔma ye, sɔyala rasul. Alhamdulillah, an bɛ Ala tando ka waleɲuman dɔn. Ala min sɔnna ka ne ni aw jɛrɛ ni lahɔrɔma kɛnɛ in kan, ni lahɔrɔma yɔrɔ in na, lahɔrɔma waati in na. An bɛ le 4 la, troisième mois, l'an 2023, an bɛ Vavoua dugu kɔnɔ. Ala sɔnna, Jamiyatu Ansaru Din, n'o ye Ansar Dini silamɛtɔn, diinɛ dɛmɛtɔn, a bolofara min bɛ Vavoua dugu kɔnɔ yan, n'o y'a sous-section ye, olu de y'a laɲini k'a fɔ su in na u bɛna alakiraba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam k'a ka bangeni nisɔndiya ka o kɛnɛ sigi. O kɔnɔna na, u y'u kanna bɔ an ma k'a fɔ an kana fara u kan a baara la, an n'u kana jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. U y'u kana bɔ an ma kanu de kosɔn, u y'u kana bɔ an ma kelenya de kosɔn. U y'u kannabɔ an ma kalan ɲɔgɔn na o de kosɔn. N'o tɛ, karamɔgɔw b'u bolo yan Vavoua dugu kɔnɔ yan. An karamɔgɔ bɛ yan, n'o ye Alghazali Keyita. An karamɔgɔ fana bɛ yan, hali n'a tɛ dugu kɔnɔ yan, nka ale yɔrɔ ma jan yan na kosɛbɛ. Ani karamɔgɔ wɛrɛw tɔn yɛrɛ kɔnɔ, minnu bɛ se ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya u b'a fɛ cogo min ni nimisi wasa bɛɛ lajɛlen ye. Mɛ n'i y'a ye o ye anw wele fo Abidjan ko an kana fara u kan ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ, kanu dɔrɔn de don ani ɲɔgɔn ɲɛnajɛ, an ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan, sabula tuma dɔ la, yɔrɔ jan fɛ, an bɛ ɲɔgɔn kibaruw mɛn. Ni ma fili, nin ye ne yɛrɛ wajulukɛ ko fɔlɔ ye Vavoua dugu kɔnɔ yan, hali n'a delila ka kɛ, n hakiliba t'a la. Fanko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O la, kanu dɔrɔn de don. Komi an bɛ ye réseau sanfɛ walima telew la, o n'a ɲɔgɔnnaw. O la, a ka Laji Sangare yɛrɛ wele a ka na an fɛ yan Vavoua, an ɲa ka d'a kan, an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, o dɔrɔn de don. N'o tɛ, dɔnni tɛ, faamu wɛrɛ tɛ, kuma dɔn tɛ walima o n'a ɲɔgɔnna. O la, an bɛ an badenw fo, n'o ye bureau min ye an invité ka an wele ka na ko an kana fara ɲɔgɔn kan ka na nin baara in kɛ. An b'u fo u ka kanu na. U ni ce, Ala k'u sara hɛrɛ la, Ala ka bila u ka mizani na yarabi. O bɛ diinɛ baara min na dugu kɔnɔ yan, Ala ka u fanga se baara in na hali bi, Ala ka u bolo mɛn a la. An nisɔndiyala kosɛbɛ kɛnɛ in kan yan. Tuma min na an y'a ye k'a fɔ tɔn sigiyɔrɔma 6 walima 7, o bɛɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan. A yɛrɛ y'a ye, a fɔla ko miniti 30, o de tun bɛna kɛ allocution ye. Mais tellement que mɔgɔ weleninw ye an bonya, an ye mɔgɔ minnu wele k'u ka na an ka koba kɛ an bolo koba ye, ni o mɔgɔ ninnu ye an bonya n'u ka nali ye fo tɔn sigiyɔrɔma 6 walima 7, miniti 30 min yɛrɛ kun labɛnna k'o bɛ kɛ allocution waati ye, o taara jɔ fo presque heure kelen na, parce que wajulu yɛrɛ, a b'i n'a fɔ a daminɛna 23 heures de la. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Tiɲɛ yɛrɛ la, nin tɔn jamakuluba in bɛɛ ka na Ansardini ka wele jaabi Vavoua dugu kɔnɔ yan, a ye ne yɛrɛ Laji Amadu Tijani Sangare, a ye n nimisi wasa, a ye n fari foni, n nisɔndiyala dɛ, parce que n'a bɛ fɛn jira, a bɛ kelenya de jira. N'a bɛ fɛn jira, a bɛ kalan ɲɔgɔn na, a b'o de jira. Ayiwa, an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara, laɲini wɛrɛ foyi tɛ ale la fo dɔrɔn silamɛw k'u bolo di ɲɔgɔn ma, an ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye. An bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ masala minnu na, an k'o to Ala ma. N'an sera lahara, Ala bɛ taa o kiiri tigɛ. Don dɔ la, ne ni n ka sécurité, ale ko ni an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ, ko n'an sera lahara, ko Ala bɛ taa kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ko an ma ko wayi, kuma in bɛ fɔ ten de. Mais ne yɛrɛ ka faamu na, Laji Ahmad Tijani Sangare, ne ka faamu na, ni silamɛw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ, malgré an ka fɔkɔɲɔgɔnya, n'an y'o bila kɛrɛfɛ, o kɔrɔ ye bɛɛ ka baara kɛ n'i ka faamu ye. Mais an yɛrɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka baara kɛ, n'an sara o kan ka se lahara, ne t'a fɔ ko Ala bɛ taa kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, bali ne b'a fɔ de, Ala bɛ taa yafa an bɛɛ ma k'an don alijinɛ kɔnɔ. Siga t'a la, c'est à dire o de ye ne ka faamu ye quoi. Ni silamɛw kɔni sɔnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ, malgré u ka fɔnkɔɲɔgɔnya, hali n'a y'a sɔrɔ a ka hakililaw tɛ kelen ye, a ka faamuw tɛ kelen ye, a ka ɲɛsinfɛnw tɛ kelen ye, mais n'a kɔni sɔnna k'a bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye ka baara kɛ diɲɛ kɔnɔ yan, hali min kun tɛ tiɲɛ kan, lahara Ala bɛna yafa o tigi ma, a b'o don alijinɛ kɔnɔ. Siga t'a la dɛ. An ce an karamɔgɔ n'an ka cɛkɔrɔba, a ko o yɛrɛ yɛrɛ de don. Ala a ye n fari foni, parce que nin tun ye ne yɛrɛ ka faamu de ye. Mais n'i y'an ka cɛkɔrɔba, an karamɔgɔ, n'ale yɛrɛ fana y'a sinsin an yɛrɛ ɲɛna, o b'an fari foni. O kɔrɔ ye ko kuma in, an bɛna to k'a fɔ yɔrɔ bɛɛ sa, an hakili sigilen don. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'an ma. O la, tiɲɛ yɛrɛ la, an nisɔndiyara nin tɔn jamaba in bɛɛ ka na kɛnɛ kelen in kan, bɛɛ ka na kuma dakuruɲa, ka na kuma kelen in fana fɔ. O la, an b'a ɲini Ala fɛ, bɛɛ min bɛ Ansar ni tɔn tɔw cɛ, hali bi Ala k'a sabati. An ka diinɛ ɲɛmɔgɔba, n'o y'an ka Sekula Ima ye Côte d'Ivoire kɔnɔ yan, Sheikh Ayima Usman Jakite, COSIM ɲɛmɔgɔba, n y'a ka vidéo dɔ lamɛn. Ayiwa, o vidéo in yɛrɛ kɔfɛ, Ala sɔnna, n gɛrɛla la o siɲɛ dɔ la, occasion dɔ fɛ, a seginna o kuma kelen kan. A ko tɔn ni diina tɛ kelen ye, tɔn ani diina kelen tɛ. O kɔrɔ ye tɔn, diina kelen de kɔnɔ, tɔn caman bɛ yen. O la, tɔn ka caya diinɛ kɔnɔ, o man ka kɛ degun ye diinɛ ma. Au contraire, o kan ka kɛ de ye avantage de ye diinɛ ma. Ne t'a dɔn ni nin bɛ faamu quoi. Tuma dɔ la, bilahi, hakililaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, mɔgɔw b'a ye tuma dɔ la i n'a fɔ bana, k'a sɔrɔ bana tɛ, a bɛ kɛnɛya de kofɔ. Parce que Ala ko an ka miiri, fa'tabiru ya ulil albab. Ni Ala kɔni ye miiri wajibiya silamɛ bɛɛ kan, ka miiri wajibiya adamaden bɛɛ kan, diyagoya n'an miirila, hakililaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Min ka gɛlɛ dɔrɔn, dusukun kana fɔ ɲɔgɔn kɔ. N'o tɛ, an kɔni kan ka miiri. N'an miirila, hakilila bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Dusukun ta fɔ ɲɔgɔn kɔ de ye balawu ye, mais hakilila ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, o kɔrɔ de ko aw ka kɛnɛ, a bɛ ka miiri. Parce que ni mɔgɔ tɛ miiri ka ban, ani tɛ yen, a bɛɛ ye kelen ye. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. An ka Sekula Ima ye mun fɔ a ka vidéo in na, ni n'a ka ni gɛrɛla la min kɛ, ni a seginna o kuma kelen kan, a ko tɔn ko ni diinɛ ko tɛ kelen ye. O kɔrɔ ye tɔn caman de bɛ diinɛ kɔnɔ. Dɔ kana bila a kunna ko ni ne nin tɛ tɔn kelen na, a b'i n'a fɔ an tɛ diinɛ kelen na. Non, a tɛ tɔn kelen na, mais a bɛ diinɛ kelen na. An karamɔgɔ delila ka nin fɔ, Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara, a ko tɔgɔ ka caya, ko o tɛ degun ye, sabula du kɔnɔ, i b'a sɔrɔ dutigi a yɛrɛ tɔgɔ a n'a musow tɔgɔ, tɔgɔ kelen tɛ. A bɛ den minnu sɔrɔ du kɔnɔ, i b'a sɔrɔ denw tɔgɔ tɛ kelen ye. Mais est ce que o y'a to du cira? Du ma ci ko, comment dirais-je, dudenw tɔgɔ tɛ kelen ye, walima ko a musow tɔgɔ tɛ kelen ye. O donc, an tɔgɔ bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ nin ye nin ye, nin ye nin ye, nin bɛ nin taabolo la, nin bɛ nin taabolo la, k'a sɔrɔ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, an bɛ ka baara kɛ. Ala kira yɛrɛ tile la, silamɛw tun ye jamakulu qualité fila, u tun dɔnnen don ka bɔ ɲɔgɔn na. A bɛ fɔ dɔw ma muhajiruna, a bɛ fɔ dɔw ma ko ansaru, mais o ma o fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na. O la, tiɲɛ yɛrɛ la, an nisɔndiyala kosɛbɛ ni a tɔgɔ bɛ di, tɔn ninnu bɛɛ ka hadarili ye kɛnɛ kan yan, bolodi ɲɔgɔn ma diinɛ ka baara la. A y'an nisɔndiya, a y'an fari foni. An karamɔgɔ Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara, a ka laɲini ye nin de ye: silamɛw ka bɛn, an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, hali n'an ka faamuw tɛ kelen ye masala minnu na, bɛɛ ka bɛɛ jɔyɔrɔ dɔn, et puis an ka tɛmɛ ni baara ye. N'an tɛmɛna n'a ye, siga t'a la, lahara Ala bɛ taa yafa an ma, siga foyi t'o la. Hali bi, Ala k'aw bɛn sabati. O la, an bɛ minnu kumana, Ibadu Rahman, n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye, ale kumana. A ka kuma yɛrɛ kɔnɔ, a ye ansaruw fo. A y'o foli min kɛ, a diyara n ye kosɛbɛ. N'Ala sɔnna, nin tun ye cikanw ye, n'an sera an karamɔgɔ fɛ yen, an bɛ taa minnu fɔ a ye. A ye ansaruw fo k'a bɔla kaburudo la, ansaruw ye baara min kɛ, ko a y'a ye, ko a nisɔndiyara kosɛbɛ, ko ansaruw kɛla bi diɲɛ bɛɛ de jigi ye, silamɛya jigi don, ko hali kafiruw jigi don. Ani ce, ansaruw, vraiment, a bɛ fo a ka baara la. Hali bi, Ala ka aw fanga se. O la, Nurudin, an b'o a mɔgɔw fo minnu kumana. Sufiw fana kumana, n'o ye an ka sufi Bilali ka kalanden minnu bɛ yen, o kumana. Dalayilu Kayirati, o tɔn mɔgɔw fana kumana. Ayiwa, kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma, Dalayilu Kayirati tɔn mɔgɔw, an bɛ foli d'u ma nin yɔrɔ in na, sabula an n'u u karamɔgɔ, parce que an bɛɛ karamɔgɔ ye kelen de ye, n'o ye Daba dugu karamɔgɔ cɛ. Je pense que ale bɛ Dalayilu Kayirati, ne hakili la, ale ye. O karamɔgɔba dɔ ye. Waati laban in na, a tun bɛ Abidjan. A ye a ka kalanden dɔ bɛ yen, o bɛ ne dɔn, n ka numéro b'o bolo. O ye ne wele ko an karamɔgɔ Dabadugu, k'a b'a fɛ ka ne ye, k'a b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye, k'a bɛ Abidjan, ko n'a tɛ gɛlɛya n ma, ko ni n bɛ se ka taa bɔ a ye. N ko basi foyi t'a la, an karamɔgɔw don, an ka sekuw don. Ayiwa, Ala sɔnna, an taara, u ye yɔrɔ fɔ an ye, an taara foli d'a ma. A don, a y'an bonya kojugu, a y'an bonya kosɛbɛ, a ye an gɛrɛ a la, k'a sɔrɔ mɔgɔ min don, tuma dɔ la a lasɔrɔ man di, mais Ala sɔnna, a y'an gɛrɛ a la ka n lasigi hali fo a sigiyɔrɔ la a kɛrɛfɛ. A tigɛ bɛ n kan, a bɛ ka n fo ko a ye mankutu min mɛn, vraiment n kibaruya min sela a ma, kibaruya diyara a ye, a ye n kanu kabini yɔrɔ jan. A y'a laɲini ko fo a ɲɛ ka da n kan. N nana fo, a diyara a ye, a ye duwawu kɛ n ye ka tila ka ladilikanw d'a ma. Tiɲɛ yɛrɛ la, a don an nisɔndiyara, an fari fununa, an nisɔndiyara dɛ. A don, karamɔgɔkɛ a ye an bonya, a y'an bonya kojugu, anw minnu y'a ka kalanden ye, anw minnu y'a a denw ye, vraiment a y'an bonya a don kosɛbɛ. O la, ni an nana kɛnɛ kan yan, ni u ka kalandenw bɛ yan, n'u ye foli kɛ, a ka kan an karamɔgɔ n'u karamɔgɔ ye bonya min fana ɲɛsin an ma, an fana ka o seereya fana kɛ u ɲɛna, u ka bɔ a kalama. Ala ka ni sayaba bɛɛ. O la, a ye an karamɔgɔ yɛrɛ, n'o ye Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara, a ye a fana tandu kosɛbɛ k'a ka laɲini jira, a b'a fɛ a n'a ka ɲɔgɔn ye, ko o bɛ diya ale yɛrɛ fana ye kosɛbɛ. Ne yɛrɛ fana ko basi foyi t'a la, ni Ala sɔnna, an yɛrɛ fana bɛna an seko bɛɛ kɛ. Ni Ala sɔnna, u bɛ ɲɔgɔn ye. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma, Ala ka ni sababa bɛn, Ala ka laɲiniw sabati. O la, Khudama Rasul ou bien Khadim Rasul, an b'a tɔn mɔgɔw fo, ani Ittifaqul Umma, an b'o fana fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala sɔnna, an ka Tijani sekubaw, olu nana sɔrɔ kuma waatiw tɛmɛna, u fana y'an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan. An ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye, u bɛɛ ni ce u ka nali la. A diyara an ye, a bɛnna an ma. Ala k'u sara hɛrɛ la, Ala ka bila u ka mizani na, Ala ka kɛ an n'u ye alijinɛ sara ye ni kira hɔrɔma ye, n'a somɔgɔw la hɔrɔma ye, sɔyala rasul. O la, n'an ye invitéw bɛɛ lajɛlen fo, minnu yɛrɛ ye wele kɛ, an b'u fana fo, komi an ye foli daminɛ cogo min, n'o ye Ansardine tɔndenw ye. An bɛ a bureau membre bɛɛ lajɛlen fo, ka tɔndenw, sécurité organisation bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma, an karamɔgɔ minnu bɛ yan, an ka foli b'o ye. An bɛ foli laban an balakaw la, n'o ye an jigiw ye. N'i y'a mɛn ko Ansardine, n bɛ nin fɔ yɔrɔ bɛɛ, n bɛ segin a kan, Ansardine ye musow ka tɔn de ye, cɛw faral'u kan. Ansardini tɔnden fɔlɔfɔlɔ, musow don. Olu de ye mɔgɔ fɔlɔw ye minnu ye layidu di an karamɔgɔ ma. Tumana min na a ko ne bɛ Bamakɔ bila définitivement, n bɛ taa sigi n ka village la Tamani, olu de ko a ma ko an ma ɲini fɛ, to an fɛ yan, i ka to ka wajulu kɛ an fɛ yan Bamakɔ. I ka wajulu, a ye nɔrɔba bɔ an na, an y'a jɔyɔrɔ ye. O la, to an fɛ yan, i ka wajulu kɛ an ye, anw bɛna an seko bɛɛ kɛ i ka sigili la yan. Olu de ye Ansaru fɔlɔfɔlɔw ye Bamakɔ kɔni. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O la, an balaka ninnu, olu de ye tɔn in sinsin, cɛw sɔrɔla ka na fara u kan. Ayiwa, koba bɛɛ fana bi ten. Hali an filɛ diinɛ na, n'o ye silamɛya ye, a mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ n'a bɔra Ala kira la, mɔgɔ fɔlɔ min farala a kan, n ko muso don, n'o y'an ba Seyida Khadija ye. O la, an b'an balakaw fo k'u waleɲuman dɔn, u ni ce. Wula in na, u bɔra kosɛbɛ kosɛbɛ u ka mobilisation na, vraiment ka an kunbɛn, a diyara n ye kosɛbɛ, ka tila ka cadeau belebeleba kɛ an ye, n'o ye kɔrɔnaba, ka o labɛn labɛncogo ɲuman na ka na o di an ma, k'o kɛ an ka cadeau ye, ka an bisimila n'o ye. Vraiment, o bɛnna an ma kosɛbɛ kosɛbɛ. O la, an ka foli bɛ an balakaw ye, an b'u fo k'u ni ce, u ni baraji, Ala k'u sara hɛrɛ la, Ala ka bila an n'u ka mizani na ni kira hɔrɔma ye, n'a somɔgɔw la hɔrɔma ye, sɔya la rasul. Foli bɛna kun cɛ mɔgɔ min na, o de y'an karamɔgɔ ye, Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara. Ale de ye nin ko in bɛɛ sababu ye. An balimakɛ Keyita, ne n'a ka ɲɔgɔn dɔn, Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara sababu. N balimakɛ Kulubali don, bɛ Konate Kulubali, i bɛ hakɛ to, Kulubali, ne n'ale fana ka ɲɔgɔn dɔn, Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara sababu don. Ne ni mɔgɔ caman ka ɲɔgɔn ye bi, Hayidara sababu don. Vavokaw yɛrɛ ka ne dɔn, ne k'u dɔn, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ dɛmɛli sira kan, Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara. Kɛnɛ in sigili, i b'a sɔrɔ a t'a kalama yɛrɛ, parce que bi a bɛ Faransi, a taara tournée la, hali bi a ma segin fɔlɔ. Ala ka ɲuman segin, Ala ka a di an ma hɛrɛ la. Bon, kɛnɛ in sigili, i b'a sɔrɔ a t'a kalama yɛrɛ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Mais an bɛ baraji fɛn o fɛn sɔrɔ a sigili la, a ɲɔgɔnna dafalen, o de bɛ di ale ma a ka mizanu na. Sabula anw ye ɲɔgɔn dɔn ale de sababu la, ale de kosɔn an farala ɲɔgɔn kan, ale de kosɔn an bɛ ka baara ninnu kɛ. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn, ka ɲini Ala fɛ, Ala ka kisi, Ala k'a tanga. An ko ale de ma ko asabiqu li awanihi. Ɔnkɛ, ale le ye karamɔgɔ ye, karamɔgɔ min, il est en avance sur son temps. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Wajulu tun bɛ kɛ fɔlɔ misiriw de kɔnɔ kɛ, ale de ye wajulu labɔ misiri kɔnɔ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma, ka wajulu kɛ kɛnɛ kan. Depuis a bɛ lagosi ko wajulu kɛyɔrɔ tɛ kɛnɛmana ye, wajulu kɛyɔrɔ tɛ kare kɔnɔna ye, wajulu kɛyɔrɔ tɛ nbɛda ye, wajulu kɛyɔrɔ ye misiri de ye. Kabini a bɛ lagosi fo Ala sɔnna, bɛɛ nana don a la. Asabiqu li awanihi. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ka podium sigi ten, ka karamɔgɔ sigi a ka kuma mɔgɔw fɛ, ale de y'a daminɛ. N'o tɛ, a kun bɛ kɛ, podium kun bɛ sigi mɔgɔ wɛrɛw de ye, mais karamɔgɔw kun tɛ. A nana valeur don wajuli la, ka valeur don silamɛya la, ka ɲɛnafin bɔ diinɛ na. An bɛ a fu dɛ, karamɔgɔ Hayidara, a fuda t'an bolo. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn, ka dugawu k'a ye. An filɛ mawuludu min yɛrɛ la, ee, n ko mawuludu tun bɛna dabila de, kabako de kun don dɛ. Mawuludu min yɛrɛ n'an filɛ a la, an filɛ mawuludu baara min na, ni karamɔgɔ Hayidara kun tɛ, mawuludu tun bɛ dabila. Sabula a kun lagosila k'a lagosi ka se hakɛ la, c'est à dire que a kɛbagaw tun bɛ ɲini ka ɲugun an na. Sɔɔni u bɛn'u bolo bɔ a la, u bɛna jɛn a kɔ. Mais karamɔgɔ Hayidara nana ka na a kun don a kɔrɔ, ka a ɲun, k'a sankɔrɔta, k'a valoriser, k'a valeur don a la. Kabako don. Kabini mawuludu ye su kelen dama ye, mɔgɔw y'a dɔn karamɔgɔ Hayidara de la ko ja ko denkudi b'a la. Et puis kabako ye min ye, karamɔgɔ Hayidara, ne yɛrɛ t'a dɔn ale ka faamu bɛ bɔ yɔrɔ min quoi. Ala ka ni sababa bɛn. En tout cas, an kɔni fɛ yan Côte d'Ivoire, an tun bɛ mawuludu dɔn, mais mawuludu denkudi, an tun t'a dɔn. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Mais a b'i n'a fɔ laala Mali la, i b'a sɔrɔ dubaw tun b'a kɛ, walima tagabolo kɔrɔ mɔgɔw tun b'a la, n'o ye ka mawuludu kɛ ka tila k'a denkudi kɛ. Parce que kɔsa in na, laban in na, parce que ne kɔni y'a dɔn karamɔgɔ Hayidara de ka sira fɛ, ansariya sira fɛ, ne y'a dɔn ko ja mawuludu bɛ yen, mawuludu denkudi bɛ yen. N'i ye dɔw yɛrɛ ye denkudi in lagosi la, ayi, i bɛ taa n'i sen fila ye. Mawuludukɛla dɔw han, olu yɛrɛ k'olu bɛ mawuludu ye komi ko a denkudilama, k'olu t'o la. N ko faamu ko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Donc ne kɔni ye denkudi in ye karamɔgɔ Hayidara de la, Ala ka ni sababa bɛn. Mais kɔsa in na, laban laban in na, n nana ye ko ja hali arabuw fɛ yen, denkudi ko b'a la. Aa, n ko nin ye kabako ye. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. N'an bɔra mawuludu hukumu kɔnɔ, hali suba suba ninnu, u laɲɛnamayali, ka valeur don a la bi, ka réactiver, ka sankɔrɔta, ka valoriser, an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Hayidara sababu don. C'est à dire mawuludu dɔrɔn tɛ. N'i ka mɛn ko sanayɛlɛ, sanayɛlɛ su k'a bonya, mawuludu dɔrɔn tɛ. N'i ka mɛn ko a tɔgɔ bɛ di, o suba tɔ ninnu, karamɔgɔ Hayidara sababu. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Mais ka sɔrɔ hali arabuw fɛ yen, suba ninnu bɛ laɲɛnamaya, sanayɛlɛ su n'a ɲɔgɔnnaw, hali arabuw fɛ yen, a bɛ laɲɛnamaya. Mais an fɛ yan, nin bɛɛ tun bɛna lagosi, nin bɛɛ tun bɛna dabila, nin bɛɛ tun bɛna jɔ. Mais an bɛ Ala fo, an bɛ an karamɔgɔ fo. An karamɔgɔ ni ce, a kɛra sababu ɲuman ye dɛ, a ye valeur don ko in na. Mawuludu, an filɛ marisi kalo la, tubabu kalo jateya la, je pense que mawuludu kɛra depuis octobre, o tɛ yan, n'o ye dɔnba kalo yɛrɛ. Voilà, ko dɔnba kalo, dɔw ko donba kalo. Mais ne hakili la, an kɔni b'a fɔ ko dɔnbakalo. A don anw bɛ dɔn kɛ dɛ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Minnu ko dɔn tɛ bɛn, o y'olu kungo ye. Ala ka ni sababa bɛn. Dɔnbakalo, ne hakili la, o bɛnna octobre ma, o tɛ yan? Octobre sara, ka novembre sa, ka décembre sa, ka na janvier sa, ka février sa. An filɛ kalo jumɛn na? Marisi kalo. Donc mawuludu ni nin sisan cɛ, 6 bons mois, o tɛ yan? An filɛ sixième mois la, mais hali bi an bɛ mawuludu la. A e ma lɔn ko mawuludu ko a ye sanga sɔrɔ. Mawuludu a bɔra don kelen na, a bɔra dɔgɔkun na, a bɔra kalo ko la, a kɛra san bɛɛ sunkalo jɔ, parce que déjà an bɛ sunkalo makɔnɔ na. O ne hakili la, sunkalo makɔnɔ jɔ la, an ye semaine kelen fifa yɛrɛ ka ban. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Donc sunkalo de bɛna mawuludu baara yɛrɛ jɔ. Mais attention, ni sunkalo banna, hali bi dɔw b'u ta kɛ, peut-être heji baara a bɛ taa jɔ fo o waati. Donc mawuludu kɛra san bɛɛ ye. Nin ye Ala tandoba de ye, nin ye Ala waleɲumandɔn de ye. Ayiwa, mawuludu ka kɛ san bɛɛ, ka kira majamu, ka kira sankɔrɔta, kodɔnba de b'a la, kodɔn belebeleba. N delila ka nin kuma in fɔ, n bɛ segin a kan k'a fɔ ko mawuludu ti bɛn, bidaa don. Yanni sɔɔni a kuma fɔli bɛ dabila. A ye dan na koyi. Aw yɛrɛ m'a ye, a tun bɛ lagosi ni fanga min ye, a tun bɛ lagosi ni vigueur min ye, dɔ ma bɔ a la nin san laban ninnu na. Est ce que a tɛ ka nɔgɔya ka taa? A nangarili caman tɛ ka bɔ a funtɛni na. Fanko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Bilahi, ne dan b'a la, don dɔ bi se, don min na mawuludu bidaa don, i t'a fɔbaa ye i ɲɛ na, fo n'i y'a kalan kitabu kɔnɔ ko dɔw tun y'a fɔ. Siga t'a la koyi. O misali suruma ye jumɛn ye? Foto ti bɛn. Est ce que an ɲɛ bɛ da o fɔbaa kan bilen yan? Hein, foto ti bɛn, a tɛ bɛn foto ka ta. Est ce que o fɔbaga bɛ yen bilen? Fo n'i y'a kalan kitabu kɔnɔ, karamɔgɔ dɔw tun y'a fɔ dɛrɛ. Mais k'a sɔrɔ bilahi, minnu kun ko foto ti bɛn, a dɔw ɲɛna, dɔw y'a fɔ, u ma sa fɔlɔ, mais u y'a fɔli dabila. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Kɔlɔsi minɛli ti bɛn, kɔlɔsi minɛli a ti bɛn. Est ce que aw b'a fɔbaga y'a ɲɛna bilen? Aa, o fɔbaga dɔgɔyala dɛ. Mais k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw tun y'a fɔ k'a ti bɛn, hali bi olu ma sa fɔlɔ, mais a fɔli nɛmɛ nɛmɛna, a fɔli dɔgɔyala. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ani o n'a ɲɔgɔnnaw, fo ka taa se hali nasi sɛbɛ. Est ce que a bɛ k'a jateminɛ ka kɔrɔna aya sɛbɛ k'a jɔsi, ka a nasi ta ka i mako ɲa n'a ye? A bɛɛ b'a dɔn ko o kun dangarila, a bɛɛ b'a dɔn ko o tun haramuyala. Mais est ce que a tulo b'a kumaw na bilen? Est ce que nasi sɛbɛ dabilala? A ma dabila, mais a ti bɛn, haramu don. Est ce que a kuma bɛ sen na bilen? Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Fo ni i bɛ kitabu kalan la, i bɛ taa y'a kɔnɔ. Ayiwa, mawuludu ko bɛna kɛ ten de. Don dɔ bi na, don dɔ bi na, siga t'a la. Ayiwa, hali a man jan, don dɔ bi na, hali a man jan, bilahi, k'a fɔ ko mawuludu bidaa, mawuludu a tɛ bɛn, i b'a ye, c'est à dire que a fɔbaga, i b'a ɲini, i t'a ye. Siga t'a la koyi. Fɛn fila o de b'o jira. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Ala sɔnna ka barika don a kɛbagaw la, Ala sɔnna ka fanga di a kɛbagaw ma, Ala sɔnna ka a kɛbagaw de sankɔrɔta. O tɛ kelen ye. A filanan, dɔnni yɛrɛ yiriwa, dɔnni yiriwa, parce que mɔgɔ dɔw ko mawuludu ye bidaa ye. Kira ma juguya tɛ ka fɔ u tɛ kira fɛ walima kira kanu t'u la, o tɛ. Mais dɔnni hakɛ kun don. O kɔrɔ ye ko faamuya tun danna yɔrɔ min na, dɔw ta ye o de ye. Mais Ala sɔnna, bi faamuyaw bɛ ka yiriwa, bi dɔnni bɛ ka walawala. O la, dɔnni yɛrɛ walawala, o bɛna a to a fɔli yɛrɛ bɛ dabila ko bidaa don, sabula dɔnni yɛrɛ bɛna a da kɛnɛ kan ko tiɲɛ yɛrɛ la, bidaa tɛ. O misali dɔ ye jumɛn ye? N bɛna o misali fitinin d'i ma. Maga alikaba la. Ni fajiri tun bɛ seli, fajiri naani de tun bɛ seli. O kɔrɔ ye ko Hanafiya mazahabu, olu ka alimami, o de tun bɛ jɔ, c'est à dire mazahabu n'i ka alimami, Abu Hanifata ka mazahabu mɔgɔw, olu n'u ka alimami bɛ n'i jɔ, olu b'u ka fajiri seli. Ayiwa, Malikiya mazahabu mɔgɔ, n'o y'an ka mazahabu ye, o n'o ka alimami tun bɛ n'i jɔ alikaba la, o fana b'o ka, a tɔgɔ bɛ di, fajiri seli. Minnu bɛ Shafiya mazahabu la, o n'o ka alimami b'i jɔ, o fana b'u ka fajiri seli. Minnu bɛ Hanbaliya la, o n'o ka alimami b'i jɔ, o fana b'u ka fajiri seli. Fajiri naani de tun bɛ seli alikaba la, fajiri naani. Ala ka ni sahaba bɛn. Ayiwa, parce que a waati faamu tun ye ko mazahabutigi dɔ tɛ seli mazahabutigi dɔ kɔfɛ. O tun y'o waati faamu de ye. Tuma dɔ la, i b'a ye hali juguya tɛ, juguya tɛ ko non, mazahabu dɔ tɛ mazahabu dɔ fɛ, mais faamu tun b'a sɔrɔ. I ka ye, dɔnni tun b'a walawala k'a essayer ka o degun wuli ka bɔ yen. Mais bi dun, a bɛ cogo di? An bɛɛ tɛ seli ɲɔgɔn kɔfɛ yan. Est ce que dɔnni ma an tɛmɛ o niveau kan? Faamu ma an tɛmɛ o niveau la? Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ayiwa, mawuludu bida a kuma dabila, o fana a sababu filanan bɛna kɛ o de ye, faamu tɛmɛ a kan. Parce que mɔgɔ minnu yɛrɛ tun ko bidaa don, o tun y'a kɛ bidaa ye ni dalilu min ye, o dalilu wulila. A dalilu ye jumɛn ye? Ko sabula dɔnma kalo tile 12 su, n'o ye mawuludu yɛrɛ su yɛrɛ ye, ko kira ma deli ka a su kɛrɛnkɛrɛn ni baara dɔ ye. O la, ni e y'a kɛrɛnkɛrɛn ni baara dɔ ye, o kɛrɛnkɛrɛn dalilu, e y'o bɔ min? O tuma na, dɔnmakalo dama de la i bɛ kira fɛ wa? E bɛ kira kanu jira dɔnmakalo dɔrɔn de la wa? Dɔnmakalo tun bɛ tɛmɛ kira kan, a tun tɛ ko dɔ kɛ a la. Munna ni dɔnmakalo sera a tile 12 su, e b'a fɔ ko e bɛ ko dɔ kɛ o la, k'a sɔrɔ kira m'a kɛ, sahabaw m'a kɛ, tabiinaw m'a kɛ, tabiinaw m'a kɛ? N'i ye nin kuma in ye, tuma dɔ la a bɛ don yɔrɔ sɔrɔ hakili la kɛ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Mais bi dun, ne hakili la, an tɛ dɔnmakalo la dɛ. An bɛ kalo jumɛn na? Sunkalo mankɔnɔ, Shaban. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Shabana kalo, an bɛ mawuludu la. Donc olu tun ye a haramuya ni min ye, ni kɛrɛnkɛrɛn min ye, n'o de ye an ye don kelen ta san kɔnɔ ka fɛn dɔ kɛ o don na, kira dun ma o don kelen kɛrɛnkɛrɛn ni fɛn ye. Est ce que kɛrɛnkɛrɛn ma bɔ a la wa? Kɛrɛnkɛrɛn bɔ a la dɛrɛ. Donc o kɔrɔ ye ko ni Ala ko don, ni dɔnni yɛrɛ ko don, dɔnni yɛrɛ bunkanku kan, c'est à dire que n'a y'a sɔrɔ bidaa kun don dɛ, mais a ma deli ka kɛ bidaa ye. Mais hali n'a y'a sɔrɔ bidaa kun don, a tun bɛ kɛ bidaa ye ni min ye dɛ, o bɔra a la. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O la, bidaa ma yɔrɔ o efasera. Ala ka ni sahaba bɛɛ. O de kosɔn n ko don bɛ na, walahi, don min na mawuludu a ti bɛn, i b'a fɔbaga ɲini i t'a ye, fo n'i y'a kalan kitabuw kɔnɔ. Ne ye min f'i ye sisan, ko seli tun bɛ kɛ naani naani alikaba la ka bɛn masabu naani ma. Ni mɔgɔ min tɛ kitabu kalanna ye, est ce que i bɛ nin mɛn i tulo la yɛrɛ? Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ala ka ni sahaba bɛɛ. O la, mawuludu ninnu sigikun min b'a la, kelen dɔrɔn de don. O de ye kira kanu min b'an dusukun na. An bɛ fɛ de ka kira kanu jira. A banna. Ala kira kanuni, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, asulun min usuli din, an ka diinɛ lasili dɔ don. Mɔgɔ min tɛ ala kira fɛ, ayi, i tɛ se ka kɛ silamɛ ye. Ala ka ni sahaba bɛɛ. O la, mawuludu a mana kɛ kɛcogo o kɛcogo la, laɲini kelen min b'a la dɛ, o de ye ka jira Ala la, i ye Muhamadu min ci an ma, an b'a fɛ. I ye Muhamadu min ci an ma, an b'a a kofɔli kɔrɔta. I ye Muhamadu min ci an ma, an bɛ a kanu jira diɲɛ bɛɛ la. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Mawuludu kɛkun de ye nin ye, a kɔrɔ bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye. Ayiwa, an filɛ waati laban min na, mawuludu yɛrɛ kɛli a bɛ wajibiya an kan. Mawuludu kɛli, an mako bɛ jɔ a la cogo di? Sabula ala kira, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a mankutu ma tiɲɛ wagati la, diɲɛ wagatiw la, ka tɛmɛ anw ka wagati in kan. Ala kira, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ma lagosi lagosi jugu la wagati la min dan sago la ka tɛmɛ anw ka wagati in kan. Anw de ka wagati in na, ala kira, c'est à dire que a dɛsɛna dɛsɛ cɛjugu bɛɛ la. Anw de ka wagati in na, Ala kira lagosila, lagosi cɛjugu bɛɛ la, mankutu jugu bɛɛ dara kira la. An ka nin wagati in de la, ka taa an ka kira kɛ terroriste ye, k'a ka diinɛ k'o turu a kun kan, k'a ka diinɛ kɛ terroriste diinɛ ye, k'a ka diinɛ kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye. A nin wagati in na de, mawuludu yɛrɛ kɛli bɛ wajibiya an kan. Mawuludu, an mako bɛ jɔ a la, parce que a bɛ kɛ an bolo occasion ye, a bɛ kɛ an bolo fɛɛrɛw ye, fɛɛrɛ minnu b'a to Ala kira yɛrɛ ye jɔnni ye, k'o fɔ diɲɛmaa ye, a ka cikan yɛrɛ ye mun ye, a cila ni mun ye, k'o fɔ diɲɛmaa ye, a ka ɲɛnɛmaya kɛla cogo di. Ala ka kira sallallahu alaihi wasallam, yala ani kafiruw m'a sigi wa? Est ce que Ala kira ye bɛɛ kɛlɛ ko sabula k'o t'ale ka diinɛ na? Est ce que Ala kira ye mɔgɔw kɛlɛ ko diyagoya o ka don ale ka diinɛ kɔnɔ wa? O la, mawuludu ninnu ye occasion de ye. N'o tɛ, an bɛ mun kɛ mawuludu la? Mawuludu, an bɛna mun k'a la? Waajulu tɛ wa? Kuma tɛ wa? O la, an bɛ ka mun de fɔ? An bɛ ka kuma Ala kira de kan sallallahu alaihi wasallam, a ka jogobaw, a ka tagabolow, ka o de da kɛnɛ kan, ka o de jira mɔgɔw la. Ayiwa, nkalon jugu min dara a la, mankutu jugu min dara a ka diinɛ na, ka a ko k'a bɔ a la. Aa, e tɛna dɔn ko mawuludu kɛli, hali n'a y'a sɔrɔ ko a kɛli tun man kan nin waati in na, a bɛ wajibiya dɛ. An makoba de bɛ jɔ a la ka Ala kira sankɔrɔta kɔni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O la, Ala ka kira, nɛɛmɛ ni kisi b'a ye, Ala ye min fɔ a ka hakɛ la, a ko: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aa, nin aya in, nin aya in, nin aya in y'a bɛɛ fɔ. C'est à dire, kira yɛrɛ, a ci kun, a cila min kosɔn Ala fɛ Kuranna kɔnɔ, Ala filɛ k'o de fɔ an ye. Et puis Ala y'a fɔ, c'est à dire que ka nafiyu ni isibatu de kɛ: wama arsalnaka illa rahmatan, alors que o kuma kɛcogo arabukan na, yufidul qasr aw il hasr. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O ye k'a jira k'a fɔ ko laɲini yɛrɛ ye nin de ye. O kɔrɔ ye nin yɛrɛ de ye laɲini ye, laɲini wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ. Ala ye mun fɔ nin aya in na? Wa ma arsalnaka, anw ma e ci, Muhamadu, ne ma e bila ka na diɲɛ kɔnɔ yan, ne ma ci d'i ma, ne Ala ma i bila ka na fo fɛn kelen, illa rahmatan, fo n y'i ci ka na hinɛ de kosɔn. Ee, nin ye kabako ye dɛ, ko Ala kira ko cikun wɛrɛ t'a la fo dɔrɔn hinɛ. Ok, maintenant, hinɛ in, a bɛna kɛ hinɛ ye jɔnni de ma? Hinɛ in, jɔnni de bɛna profiter hinɛ in na? Ni Ala kun ko rahmatan lil mu'minin, ko n k'i kɛ hinɛ ye mɔgɔw ye minnu bɛna da i la, rahmatan lil muslimin, minnu y'i kɛ hinɛ ye silamɛw ye minnu bɛna tugu i nɔfɛ, c'était tout à fait logique et évident. A tun bɛ kɛ kɛnɛkanko ye, a bɛ kɛ kuma ye min bɛ kɛnɛ kan, parce que mɔgɔ minnu bɛna da a la, mɔgɔ minnu bɛna tugu a kɔ, a ka dɛnɛya nafa, a ka tuguɲɔgɔnya nafa, u bɛna sɔrɔ kɛ, u b'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan, u bɛ tila k'a sɔrɔ lahara. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Mais kɔrɔna aya ma a fɔ ko Ala ye kira ye hinɛ ye silamɛw ye, a m'a fɔ ko Ala kira ye hinɛ ye muminiw ye. Non, le comble, c'est quoi? C'est à dire que a ko Ala kira ye hinɛ ye, hali a m'a fɔ mɔgɔw dama ye. Allahu akbar, parce que a ko lil alamin, lil alamin, wal alamu ma siwa Allah. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ni ka mɛn ko al alamu, alamu arabukan na, arabu dɔnbagaw, a luga karamɔgɔbaw, u ye a walawala dakuruɲa kelen. Olu ko ma siwa Allah, Allah, fɛn o fɛn tɛ Ala ye, k'o bɛɛ de ye alamu ye. Fɛn o fɛn tɛ Ala ye. O de kosɔn, i m'a ye, tuma min na Ala ye a jamu kɛ bil wawi wa nun, jamuzakari salimu na, a kuma cayala hali luga karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, parce que alamu dama, alamu dama, o bɛ fɛn bɛɛ ta, surtout n'a kɛra jamu ye ka kɛ alamuna walima alamina. Ala ka ani sababa bɛɛ. Donc o kɔrɔ ye ko Ala kira ka hinɛ, non seulement ça ne se limite pas aux croyants, à ceux qui le suivent. Mɔgɔ minnu dara la ka tugu a kɔ, a ka hinɛ tɛ dan olu ma. A ka hinɛ bɛ mɔgɔ bɛɛ ta, n'o ye hali kafuru minnu ma da a la, Ala ko a ka hinɛ b'olu sɔrɔ. Allah, o ye kelen ye. Mais a tɛ dan hali mɔgɔw ma, saga ni ba, k'olu bɛ hinɛ sɔrɔ kira cili la. Allahu akbar! Ka taa se jɛgɛ ma fo ji kɔnɔ. An bɛ danfɛn min ye an ɲɛna, an tɛ min ye, jinɛw, hali ka taa se mɛlɛkɛw ma ani o n'a ɲɔgɔnnaw, ko Ala kira ye hinɛ ye nin bɛɛ lajɛlen ye. Kabakoba bɛ nin aya in na. Haa, nin aya in, kabako b'a la. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Nin aya in kabakoma yɔrɔ, n bɛna point fila ta, point fila, an b'o ta a la. A point fɔlɔ ye jumɛn ye? O de ye Ala kira, Ala yɛrɛ de y'a préciser sisan k'a fɔ ko ja Ala kira a ka mission, o kɔrɔ ye ko a ka mission bɛ caractériser ni min ye. San de don wa? Aa, an ma ɲini Ala fɛ, yarabi, Ala k'a kow nɔgɔya, Ala k'a to an ka dɔɔni kɛ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Déjà, aya b'a jira an na k'a fɔ ko Ala kira a ka mission, a sigi bɛ min kan, o de ye hinɛ ye. C'est à dire que i mana a ka, a tɔgɔ bɛ di, cikan bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'i b'a fɔ dakuruɲɛ kelen, a fɔ dɔrɔn ko hinɛ cikan. Ala ka ni sayaba bɛɛ. Mais hinɛ in, ka tila k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ lɔ kɔ, a bɛ bɛɛ lajɛlen mamini, minnu dara la, minnu ma da la, adamaden fo ka taa se buganw ma, ko bɛɛ nin yɔrɔ fana b'a la. Donc nin point fila in de kan ka souligner. Mais hinɛ in bɛna da kɛnɛ kan cogo di? Hinɛ in bɛna kɛ kɛnɛ kan ko ye cogo di? C'est ici un problème, parce que il est bien beau, kuranɛ aya in cɛ ka ɲi, a fɔli ka di, a kɔrɔ ka di, mais attention, est-ce que sur le terrain, c'est ce qu'on voit? Fi ardil waqa, est-ce que kɛnɛ kan, kira ka ci a kɛra hinɛ ya? Kɛnɛ kan, kira ka ci, est-ce que mɔgɔw ye nafa sɔrɔ a la? Est-ce que hali kafiru u ye nafa sɔrɔ kira ka cili la? Hɔn, c'est ici maintenant Ala kira ka kuma dɔ bi na ka na ni kuranɛ aya in walawala, a ka kuma min b'a jira an na cogo min na ale ka hinɛ, a ka cili ka hinɛ bɛ se bɛɛ ma. A ko di? A ko: innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq, point barre. Parce que Ala ko aya la, a ci kun tɛ dɔ wɛrɛ ye fo hinɛ, o tɛ ya? Kira fana ko hadisa la, ne ci kun tɛ dɔ wɛrɛ ye fo jogo. Allahu akbar! Donc comment on va concilier les deux? Est ce que nin kuma fila in bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ wa? A tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ, a bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ de. O kɔrɔ ye ko ci kɛra hinɛ kosɔn, mais hinɛ in bɛ sabati ni jogo de ye. O kɔrɔ, silamɛw, a k'a jogo ɲa. N'aw jogo ɲana, kira ka cili hinɛ, aw yɛrɛ b'a sɔrɔ. O dama tɛ dɛ, hali mɔgɔ min tɛ silamɛ ye, n'aw jogo ɲɛna, o b'a hinɛ sɔrɔ. An karamɔgɔ n'an ka cɛkɔrɔba, a m'a fɔ yan sisan, a ko Ansaridini kɛla silamɛya jigi ye, a kɛla diɲɛ jigi ye, ko a kɛla hali kafiruw jigi ye. Allahu akubar! Ansaridini bɛ taa kɛ kafiruw jigi ye yɔrɔ min, a kɛla kafiri minnu jigi ye, est ce que olu kun ma hinɛ dɔ sɔrɔ Ala kira cili la? U y'a sɔrɔ dɛ. Mun y'a sɔrɔ? Ni mun ye? Ni jɛmɛkulu dɔ ka jogo ye, ni Ansaruw ka baara ye, n'u ka jogo ye. Donc c'est comme ça, n'a fɔra ko kira ye hinɛ ye diɲɛ bɛɛ ye, e silamɛ, e de bɛ hinɛ in, c'est toi qui la rend palpable, c'est toi qui la rend visible, c'est toi qui fait que cette miséricorde la prenne corps, qu'on puisse l'observer. E min k'i tugun b'a kɔ, e min ko i dan bɛ kira la sallallahu alaihi wasallam, e de b'a to hinɛ in bɛ da kɛnɛ kan, e de b'a to hinɛ in bɛ ye, e de b'a to mɔgɔ bɛ se ka maga hinɛ in na ko a tiɲɛna, Muhamadu cili kɛra hinɛ ye. Et puis e de bɛ se ka kɔrɔna e in fana nkalontigiya, e de bɛ kɔrɔna e in kɛ nkalon ye, e de bɛ kɔrɔna e in kɛ ziiri ye, e de bɛ kɔrɔna e in kɛ manamanakan ye. Tumana min na e min k'i bɛ Muhamadu nɔfɛ, e kɛra tasuma ye ka tugu mɔgɔ tɔw la. E min k'i bɛ Muhamadu nɔfɛ, e de ɲɛɲɛ bonyana mɔgɔ tɔw kan. Mais ni e ɲɔgɔnna yela, est ce que nin kɔrɔna in e t'a nkalontigiya, nin kɔrɔna in e t'a kɛ nkalon ye wa? O de kama kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam, a ko almuslimu man salima almuslimuna wa fi riwaya man salima annasu min yadihi wa lisanihi. Ko ni ka bɛ silamɛ, silamɛ de ye mɔgɔ ye mɔgɔw kisila ka bɔ mɔgɔ min bolo tɔɔrɔ ma ani a nɛnkun tɔɔrɔ. K'o de ye silamɛ ye, mɔgɔw kisilen don, les gens sont à l'abri, u dalen, c'est à dire u tɛ siran ale bolo tɔɔrɔ ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ tɔɔrɔ s'u ma, u tɛ siran a nɛn tɔɔrɔ ɲɛ k'a bɛ kuma kolon f'u ma. O de ye silamɛ ye koyi. Ayiwa, n'an kɛra ten de, Ala kira ka hinɛ a bɛ sinsin. A fɔra a cila hinɛ min kosɔn, a bɛ sabati. O la an mako bɛ nin faamuya in de la bi, an ka bi diɲɛ laban waati in na, ka jira k'a fɔ ni hinɛ ɲɔgɔnna tɛ, ni ɲɔgɔn gasi tanga tɛ, ni a tɔgɔ bɛ di ka hakili to ɲɔgɔn ka hakɛ la, n'o tɛ, foyi tɛ yen. Kira cikun ye nin de ye koyi. Ala ko a cila hinɛ min kama, o hinɛ in bɛ sinsin ka sabati ni nin de ye. N'o tɛ, si ka seli tɛ koyi. Ayi, o tɛ koyi, ka si ka seli. Mais o nafa bɛ se jɔnni ma? Ɛ, e bɛ sun, i b'i tile bɛɛ kɛ sun na, o nafa o bɛ se jɔnni ma? Ɔhɔn, comment dirais-je, e bɛ taa san o san Makan, o nafa o bɛ se jɔnni ma? Ɛ, fo n'a bɔra n'i ye jaga min bɔ, o kɔni, ɛ, comment dirais-je, fantanw kɔni na hinɛ o la. O ni n'a bɔcogo yɛrɛ ɲɛna, surtout anw ka jaga ninnu bɔcogo yɛrɛ man ɲi. Aa, i b'a bɔ ka a di mɔgɔ ma 4000 naani, e ni Ala cɛ, e ka jaga tɛ bɛrɛ ye 100 000 kɔ, e ka jaga tɛ bɛrɛ ye 100 000 kɔ. Ɛ, e bɛ tila k'o tilan 4000 naani walima 10 000 000 k'o di mɔgɔ 10 ma, o bɛ mun ɲɛ o tigi ye? Ɛ, n ko jaga bɔli, laɲini min bɛ jaga bɔli la, ka fantanya kɛlɛ, fantanya ka ban. C'est à dire que silamɛya yɛrɛ baaraw ma faamu a kɛbagaw fɛ. Balawu don dɛ, bilahi. Ni silamɛya baara faamuyala, laɲini min bɛ silamɛya baaraw la, silamɛya nana fɛn min kosɔn, n'a faamuna k'a waleya a waleya cogo la, bilahi, an sabali diɲɛ kɔnɔ, an bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Ala y'a fɔli min kɛ ko fahuwa fi ishatin radiya, a tɛ kɛ an salen han k'a fɔ ko n'an sara, o tɛ dɛ. O bɛ kɛ de kabini an bɛ diɲɛ kɔnɔ yan, an ma sa fɔlɔ. Walahi lazim, silamɛya nana ka na an ka diɲɛ de dilan fɔlɔ. Silamɛya nana de an ka ɲɛnamaya k'a ɲa an bolo fɔlɔ. Tumana min na an ka ɲɛnamaya bɛ ɲa an bolo, an ka diɲɛ bɛ dilan, o la an ka lahara fana bɛ ɲa. Dɔ ye nin fɔ dɛ, Ali Shariati, ale ye karamɔgɔba ye, a tun bɛ Iran jamana kan. Ale ko diinɛ min ma se k'i nafa ka kɔn i sali ɲɛ, ko n'i sara, o diinɛ t'i nafa. Kuma in ye wulibali ye koyi, parce que diinɛ nana min kama dɛ, i bɛ diɲɛ min kɔnɔ yan fɔlɔ, i bɛ ɲɛnamaya min na yan fɔlɔ, ka o régler k'a d'i ma, i ka ɲɛnamaya kɛ nin cogoya in na, i ka ɲɛnamaya kɛ nin cadre in kɔnɔ. Ayiwa, n'i ka ɲɛnamaya kɛ ten, a nafa bɛ falen i yɛrɛ de ɲɛna yan fɔlɔ, i bɛ dɛngɛniya ni wulibali bɛɛ sɔrɔ a la. O la n'i sara, i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. Mais attention, attention hein, ni e ka diinɛ ko kɛra ko duniya sen t'a la ye, hali i tɛ lahara sɔrɔ. Wulibali lo koyi. An ka diinɛ fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ ye, an ka diinɛ fɛn min ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, ɔnkɛ, parce que ne hakili la o de ye bɛnkan ye ko seli. Ne hakili la seli in de ka bon an bolo diinɛ kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O tɛ ko o de bɛ maa ni kafiriya cɛ. Faman tarakaha faqad kafara. A ma na ten yan ko ni mɔgɔ min y'a to k'i bɛ kafiriya. Mais seli bɛ di don min, Ala ye seli di don min, seli kɛkun, Ala ma lahara kuma fɔ a la. O a ko wa aqimi sola, an ka butu kɔnɔ, a ko wa aqimi sola, ko seli jɔ. Ɔhɔn, Ala, an bɛ seli jɔ mun na? A ko inna solata, ko barika seli, tunjikum minan nari. An karamɔgɔ, a nana ten yan, a ma na ten dɛ, ko n'aw selila, seli bɛ aw kisi ka bɔ tasuma ma. Ne hakili la, aya m'o fɔ. Inna solata, barika seli, tudkhilukumul jannata, a bɛ aw don alijinɛ kɔnɔ. Ne ma la ni aya nana o na cogo la dɛ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Aya ko di? Tanha, inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ko barika seli, tanha, seli bɛ gɛnni kɛ, anil fahsha'i, ka bɔ ko cɛjuguw ma, wal munkar, ani ko kɔni. O seli bɛna o gɛnni min kɛ ka bɔ ko cɛjuguw ma, n'o de ye k'i bɔ jɛnɛya la. Seli bɛ n'i bɔ jɛnɛya la kaburu de kɔnɔ wa? Ɛn, seli bɛ n'i bɔ jɛnɛya la lahara de ya? Seli bɛ n'i bɔ jɛnɛya la siratu sanfɛ de ya? Tanha anil fahsha'i wal munkar, ko n'a selila, seli b'a bɔ juguman na, a b'aw bɔ janfa la, a b'aw bɔ namara la, a b'aw bɔ dabali jugu la, a b'aw bɔ ko kɔniw na. Seli bɛna an bɔ nin bɛɛ la min kaburu kɔnɔna kɔni tɛ, o tɛ yan. A tɛna kɛ siratu sanfɛ, a tɛna kɛ lahara kɛnɛ kan, a bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ yan de. An sabali. Donc jaa seli dila an ma diɲɛ de kosɔn ici, ko a ka se ka i dilan yan, ka i bɔ juguman na, k'i kɛ mɔgɔ ɲuman ye. Ɔhɔn, ni seli sera k'o ɲa diɲɛ kɔnɔ yan, ka nɔ bila i la diɲɛ kɔnɔ yan, ka i transformer diɲɛ kɔnɔ yan, ka i yɛlɛma diɲɛ kɔnɔ yan, seli min sera k'o kɛ dɛ, bilahi, o seli o bɛ don i ni jahanama cɛ. Seli min donna i ni jɛnɛya cɛ diɲɛ kɔnɔ yan, o seli bɛ don i ni jahanama cɛ. Seli min donna i ni namara cɛ diɲɛ kɔnɔ yan, o seli bɛ don i ni jahanama cɛ. Seli min donna i ni dabalijugu cɛ diɲɛ kɔnɔ yan, o seli, i jigi da o kan, o bɛ don i ni jahanama cɛ. Allahu akbar, siga t'a la. Mais seli min ma se ka e bɔ jɛnɛya la, a m'i bɔ namara la, a m'i bɔ janfa la, a m'i bɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ la, a m'i bɔ dabalijugu la, a m'i bɔ mɔgɔ faga la, seli bɛ ɲini k'i faga. Jɛnɛya y'i ka surafana ye, seli bɛ ɲini k'i faga ka na t'i la. Ayi, faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O seli, o tɛ pɔrɔ ɲɛ i lahara. التكبير. Non, o seli, Allah. من الجبار. الله. من القهار. الله. من المحيي. الله. من المميت. الله. من الستار. الله. من الرزاق. الله. من الصبور. الله. من الصبور. الله. واحد الله. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. C'est-à-dire, c'est comme ça il faut comprendre les choses. On a tendance ka dunia sen bɔ an ka kow la. Mais billahi, c'est-à-dire ne yɛrɛ ye kitabu dɔ kalan kɔsa in na, a ye n bana quoi. Kitabu in ye n bana parce que an tun bɛ to k'a kalan an ka usulu kitabuw kɔnɔ ko silamɛya sariya, silamɛya baaraw, Ala y'a nati diɲɛ kɔnɔ yan li maslahatil ibadi, jɔnw ka intérêt de kosɔn, jɔnw ka nafa de kosɔn, fil ajili wal ajili. O kɔrɔ ye teliman na ani sumaman na. An ye nin kalan kitabu caman kɔnɔ, i n'a fɔ muwafaqatu ninnu, o n'a ɲɔgɔnnaw, an y'a kalan kitabuw kɔnɔ. Mais a kalannen an fɛ, an tun ye kɔrɔ min sɔrɔ a la, ayiwa, an b'a jigiya fana k'a fɔ ko karamɔgɔba caman tun y'a a kɔrɔ kɛ o ye. O ye jumɛn ye? Ko silamɛya sariya nana an ka nafa kosɔn, fil ajili, an tun ye ajili kɛ diɲɛ ye, o kɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ yan, wal ajili, sumaman k'o kɛ lahara ye. Anw yɛrɛ bɛɛ tun y'a kɔrɔ k'o ye. Mais laban in na, an nana an karamɔgɔ y'a kitabu kalan, al-allama Ibn Ashur. Ee, cɛ nin tun ye karamɔgɔ ye koyi. N ko n'i y'a ka tafsiri kalan, at-tahrir wa tanwir, a ka tafsiri y'o de ye, a bɛ n bolo, kabako don quoi. Dɔnni bɛ a ka tafsiri in kɔnɔ, dɔnni dɔ b'a ka tafsiri in kɔnɔ. Ni tafsiri in tɛ, i t'a ye yɔrɔ wɛrɛ. Ibn Ashur, Ala ka ni sahaba bɛɛ. A ka kitabu wɛrɛ de kɔnɔ, a ka usulu kitabu dɔ, a bɛ ka nin kuma in kɔrɔ fɔ. A ko n'a fɔra ko silamɛya sariya, ko a nana. Danfɛnw ka nafa kosɔn, danfɛnw ka hɛrɛ kosɔn, teliman na ani sumaman na. Ko telima in kɔrɔ tɛ diɲɛ ye, ka sumaman in kɔrɔ kɛ lahara ye dɛ. Ko o ye fili de ye. Ne yɛrɛ dabali banna. O n ko o tuma, e bɛna kɔrɔ jumɛn ni kumakan in na? A ko telima kɔrɔ ye ko daminɛ, laban kɔrɔ ye sumaman kɔrɔ ye ko laban. O kɔrɔ ye k'a bɛɛ ye diɲɛ de ko ye, ko lahara ko t'a la. O kɔrɔ ye n'i y'a kɛ diɲɛ kɔnɔ yan, kabini i b'a daminɛ, o de ye ajili ye. A bɛ taa laban nafa min na, a bɛ taa wolo min na diɲɛ kɔnɔ yan, o de ye ajili ye. Ko lahara, ko o ye sara ta yɔrɔ ye. Ko mɛ silamɛya baaraw tɛ kɛ lahara, a bɛ kɛ yan de. O la, nafa min b'a la, ko a bɛ yan de. Aa, n ko Ibunu Ashuri y'an furakɛ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O la, fo an ka nin de faamu, an ka baara kɛ ni nin de ye. O de b'a to Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a ka cili hinɛ a bɛ sabati, a ka cili hinɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ labɔ. U y'an kɔri ko waati surunyana. N b'a dɔn san cogo de y'a kɛ, n'o tɛ waati minnu tun fɔra, u ma se kosɛbɛ. San cogo, an ka mɔgɔbaw fana bɛ kɛnɛ kan, an tɛna fɔ ko an b'o minɛ ka waati jan kɛ. O la, sunkalo surunyanen don, o tɛ wa? Sunkalo bɛ ka sɛnsɛn ka na. O la, fo an ka dɔ fɔ sun donkun na. Donc je pense que an bɛɛ kan k'i labɛn, ou bien tout le monde doit se préparer pour le Ramadan. Sunkalo setɔ filɛ nin ye, donc bɛɛ kan k'i labɛn pour que, comment dirais-je, ni sunkalo sera, an ka sun don ka ɲa. O tɛ wa? Fanko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O la, fo an ka sun donkun fɔ ɲɔgɔn ye. Ne hakili la, seli n kumana o kan sisan sisan. Ayiwa, sun fana, kabako ye min ye, Ala ye kun min fɔ seli la, Ala y'o kun kelen fɔ sun na. Ala ko di: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. A ma nati faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ko aw mɔgɔ minnu liminiyala, sun wajibiyala aw kan i n'a fɔ a wajibiyala manton tɛmɛlenw kan cogo min. Ɔhɔn, o ye sun kiti ye, o y'a sariya ye. Ɔhɔn, mɛ Ala, an bɛ ka sun mun na? A nafa ye jumɛn ye? N'an sunna, qu'est-ce qu'on gagne? N'an sunna, y a quel bénéfice? Ala ye sun bénéfice n'a nafa fɔ dakuruɲa fila: la'allakum tattaqun. Nin mot in, n b'a ɲini bɛɛ fɛ, bɛɛ ka mot in retenir. Sun donkun, Ala ye min fɔ a la, n m'a fɔ hadisa dɛ, nin ye kɔrɔna aya de ye. Kuma tɛ karamɔgɔ karisa walima alimami karisa, ayi, nin ye Ala yɛrɛ kumakan ye. Sun donkun na, sun wajibiya kun na, dakuruɲa fila, a ko jumɛn? La'allakum tattaquna. Ɔhɔn, dakuruɲa fila in, ne bɛna a kɔrɔ fɔ, mɛ ni dugu jɛra, e yɛrɛ ka taa i ka i danaya karamɔgɔ ɲininka a kɔrɔ la. Ko karamɔgɔ ko surɔ ko sun donkun, ko Ala ko la'allakum tattaquna, ko nin kuma in kɔrɔ ye di? Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. La'allakum tattaquna, a kɔrɔ tɛ n bɛ aw jurumu yafa ye, a kɔrɔ tɛ o ye. Ɛ, anw dun ma sun kɛ o de ya ko jurumu yafa kalo. Ɔ, a b'i n'a fɔ an ye kalo 11 kɛ jurumu na, donc nin kalo kelen in, an bɛ jurumu jɔ fɔlɔ. U b'a kɛ ten de han, u t'a dabila dɛ, u b'a jɔ fɔlɔ, u bɛ sun. O la, n'o sunna, sun bɛ jurumu compteur bila zéro la. A tɛ kɛ ten, o kɔrɔ ye jurumu bɛɛ yafala, jurumu bɛɛ kola ka bɔ yen. O la, ni sunkalo banna, on recommence à zéro. A tɛ ten yan. Ala ka ni sahaba bɛɛ. Hali ni n'a fɔra sisan ko kalo yela dɔrɔn, o yɔrɔnin bɛɛ u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ: bon, le mois là est arrivé hein, donc on va garder nos distances. O la, u tɛ se ɲɔgɔn ma. Mais a bɛ fɔ seliden kalo yela dɔrɔn, o b'a sɔrɔ kamalen presselen don: allo ma chérie, ah, le mois là est fini hein, donc c'est un rejoli. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. A tɛ ten yan. Ala ka ni sahaba bɛɛ. O kɔrɔ ye, c'est-à-dire ni sunkalo bɛ daminɛ, u bɛ pause jɔ, il marque une pause, il n'arrête pas, il marque une pause. Maintenant, sunkalo bɛ ban, il recommence. Et c'est-à-dire que soit disant que non, sunkalo in, c'est pour se purifier, c'est-à-dire que c'est pour effacer les péchés, c'est pour se rendre plus pur. Maintenant, sunkalo bɛ ban, le compteur à zéro et puis on recommence. Yɛrɛ nɛgɛ dan bilahi ye. N ko hali olu tun kana sun. Dɔ ye ne ɲininka sugu la, an ka Adjamé sugu la, ko ustaz, j'ai une question. N ko oui, je vous écoute. Ko si pendant le mois de Ramadan, ta copine, elle prépare suntigɛ pour toi, c'est-à-dire i sunguru quoi, a ka suntigɛ labɛn i ye, ko est-ce que c'est normal de couper ton jeûne avec ça? N ko a ma, n ko a ma fɔ ko e yɛrɛ ka sun. Ayi, c'est-à-dire sun ma fɔ e yɛrɛ ye. Toi-même là, toi, tu n'es même pas, comment dirais-je, c'est-à-dire toi-même, tu n'es pas dedans. Toi, on t'a même pas demandé de jeûner. A ma fɔ ko e ka sun yɛrɛ. Sango ko ni n bɛ se ka n sun tigɛ ni n sunkuru ka sun tigɛ ye, walima n tɛ se ka tigɛ n'a ye. Sun in ma faamu han, bilayi, sun in ma faamu. A turunen n'a kun kan. Mɔgɔ o mɔgɔ ye juguma jɔ sunkalo daminɛ, n'a y'a sɔrɔ i ka juguma jurumu miliyari 2 don, parce que jurumu ninnu hakɛ, Ala dɔrɔn de b'a dɔn. U bɛ jɛnɛya min kɛ, bolojugu, boloɲuman, u yɛrɛ ta, c'est à dire u bɛ jɛnɛya kɛ ni mɔgɔ min yɛrɛ ye, o t'a tigi yɛrɛ hakɛ dɔn. Jɛnɛya hakɛ tɛ dɛ, a y'a kɛ ni mɔgɔ hakɛ min ye, i b'a dɔw jɔ, a tɛ se k'a f'i ye tellement u mako t'a la. Ee, Ala delila ka dugu dɔ halaki, hali a sɛ a ma to yen, ko jɛnɛyakɛla dɔ tɛmɛtɔla kola dugu kɔji la. Hii, mɔgɔw t'a dɔn fɛn min bɛ jɛnɛya la quoi. Jɛnɛya ye kojugu dɔ ye, ani kojugu si tɛ kelen ye. O de kosɔn, bilahi, jɛnɛya a jurumu bɛ se ka yafa, nka a conséquence tɛ ban. Ale ye jurumu de ye, jurumu min tɛ to yɔrɔ kelen, a bɛ wolo wolo de. O la, hali n'i tubila, hali n'i ko Ala yafa n ma, Ala n t'a kɛ bilen, hali n'i ka tubi ɲana, hali n'a jurumu banna, mais a ko a nɔ a tɛ effacer, a conséquence in ti ban. O tasi kelen o bɛ to yen. Waliyuya degré dɔ bɛ yen, e kɔni t'o sɔrɔ, parce que e delila ka jɛnɛya kɛ. O dama tɛ, n'a y'a sɔrɔ ko i ye den sɔrɔ a la, ɔhɔ, e tubila, i kɛra karamɔgɔba yɛrɛ ye, i bɛ wajulu kɛ, i bɛ mɔgɔw yɛrɛ tubi ka fara i yɛrɛ kan, mais i ka balle perdue, i ka tubi b'a tunu wa? Hein, tubi bɛna bɔ yan. Ne hakili la, i mana bonya cogo o cogo, i ɲa da o da den in kan, i hakili bɛ jigin i ka acte la. Fanko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Balawu don, a man ɲi, a kana kɛ, a man ɲi, a man ɲi, a man ɲi. I bɛ to a la, i bɛ bana sɔrɔ. Hali n'i tubila, Ala yafa n ma, n t'a kɛ tuguni, ɛ, Ala bɛ se ka yafa i ma, i ka jurumu bɛ ban. Mais ni jurumu banna, o bɛ bana in furakɛ ya? Han, jurumu ban, o bɛ bana in ban? A t'a ban dɛ. Et puis ainsi de suite. C'est à dire que jɛnɛya conséquence, bilahi, a tiɲɛni nɔ a ka jugu. Tremblement de terre min kɛla Turquie ni Syrie sisan sisan, a ma ɲi dɛ. I ɲɛ b'an ka jamana ninnu na, jamana ninnu turun b'a sen kan, jamana ninnu dɛsɛlen don bi ka développer. N'i ye jɛnɛya sen bɔ a la, a ka dɔgɔ. Wulibali lo koyi. Vous ne voyez pas le lien, mais ni k'a fɔ sa, a bɛ n'a ye aw ni Ala cɛ. C'est à dire que dɔ ye minisiri ye, walima minisiri ka chef de cabinet, walima kadiriba dɔ dɔrɔn. Ɔn kɛ ɛ, an b'a dɔn minisiri sara bi a ka ca dɛ. An kɛ chef de cabinet, Alassane Tile in na, cadres sarani don très bien, tuma bɛɛ salaire bɛ augmenter, les cadres sont bien payés, mais jɛnɛyakɛla sara t'a bɔ. Bilahi, hali ni jɛnɛyakɛla kɛra président ye, a ka présidentya sara a t'a bɔ. Diyagoya a bɛna détournement kɛ. Wulibali don, parce que déjà n'i ye minisiri ye, i denw tɛ kalan yɔrɔ bɛɛ, o tɛ wa? I denw ka kalan yɔrɔ, c'est sélectif, a bɛ choisi de. Ayiwa, o wari, o tɛ waridenni ye, mais an b'a dɔn minisiri ka salaire kɔni bɛ se ka o jɔ n'o ye, o tɛ wa? O ye kelen ye. Ayiwa, i muso, i bɛn'o ta charge la. An b'a dɔn minisiri muso ni muso tɔw kɔni tɛ kelen ye, mais an b'a dɔn minisiri sara bɛ se a muso kɔrɔ. I muso ka famille, o jigi bɛ jɔnni kan? O jigi tɛ e de kan? Ɛ, ko an burankɛ ye minisiri ye, donc e de bɛ jɔ ni presque muso yɛrɛ ka village mumɛ, a bɔra du min kɔnɔ. Ɛ, notre beau est ministre, baara ma ban, olu bɛɛ ka dépense bɛ e kan. C'est vrai, minisiri bɛ se ka jɔ ni nin bɛɛ ye. E yɛrɛ bɔra du min kɔnɔ, i bɔra village min na, ɛ, olu mɔgɔw bɛna ɲinɛ e kɔ de. Ne hakili la, o bɛɛ jigi ye. Ala ka ni sayaba bɛn. Ɔhɔn. E ka kabila, o jigi ye e ye. I muso ka kabila, o jigi ye e ye. E ka village, o jigi ye e ye. I muso ka village, o jigi ye e ye. E yɛrɛ ka dépenses bɛ yen, i denw ka éducation, o dépenses bɛ yen. O bɛɛ ka kun minisiri sara la. Ɔhɔn, mais ni minisiri tilala ka kɛ jɛnɛyakɛla ye, nin bɛɛ kɔfɛ, ni dépense ba in bɛɛ ka kun i sara la, mais i tilala ka kɛ jɛnɛyakɛla ye. Jɛnɛyakɛla dun, jɛnɛyakɛla tɛ musoko la dɛ, jɛnɛyakɛla ye miɲɛntɔ de ye. Wulibali lo koyi, parce que ni muso ko don, ni muso y'i bolo ka ban, a ma ban wa? O tɛ wa? Mais n'i y'a ye muso b'i bolo, i bɛ ka dɔ wɛrɛ ɲini, o tɛ musoko ye bilen, o ye miɲɛntɔya de ye. Fanko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O la, o de kosɔn i m'a ye sunkuru kelen t'u bolo wa? Fila, saba, naani, o tɛ wa? Bon, minisiri dun mana don o ni minisiri ye jɛnɛyakɛla ye, a ma ban sa. A bɛna sunkuru kelen, fila, saba ta, i b'a sɔrɔ a kɛn bɛ ka villa dɔ louer, comment dirais-je, a bɛ villa dɔ louer dɔ ye yan fɛ yen, a bɛ ka villa wɛrɛ louer dɔ wɛrɛ ye yan fɛ yen, a bɛ ka, i b'a sɔrɔ ni saba don, k'a sɔrɔ a tuma dɔ la a ka ca saba ye. Sunkuru saba, an ka dan o ma dɔrɔn. Sunkuru saba b'e bolo, o sunkuru saba, e bɛ dépense kɛ o la, o tɛ supplémentaire fɔlɔ ye. O sunkuru kelen o kelen, olu fana ka denbaya, o fana ka, a fana bɔra du min kɔnɔ, o fana jigi bɛ e kan ko non, ko notre sœur là, son copain, c'est un ministre. O t'o bannen ye. O la, o fana b'o ka fɛn bɛɛ ta ka d'i ma. Ah bon, vraiment, comment dirais-je, j'ai mon frère là, il a besoin de ça. A don ta bɔ ten, eh, faut dire à ton gars là, il n'est qu'à nous faire ça là. Donc o fana dépense bɛ ta e ni Ala cɛ. O n'a ye nin bɛɛ additionné, minisiri, i sara mana caya cogo o cogo, ni nin bɛɛ bɔra i sara la, dɔ bɛ a tɔ tɛ dɛ. Donc minisiriw bɛ obligé sisan ka détournement kɛ. O la, wari min kan ka ta ka goudron dilan, dɔ bɛ bɔ o la. Wari min kan ka ta ka courant don yɔrɔw la, dɔ bɛ bɔ o la. Wari min kan ka ta ka jikow labɛn yɔrɔ min na, dɔ bɛ bɔ o la. Wari min kan ka ta, c'est ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ yɔrɔ mun na, a bɛ kɛ ten de. I b'a ye an ka jamanaw tɛ bɔ nɔgɔ la. Bilahi, n'i ye jɛnɛya sen bɔ a la, a tɔ bɛ dɛn. Kira ye nin fɔ dɛ: bashiri zani bi kharabi bayitihi walaw ba'da hin. Jɛnɛyakɛla kɔni, a fɔ a ye ko a ka so tira, hali n'a sɔrɔ ko a bɛ kɛ yanni waatinin cɛ, hali n'a bɛna waatinin kɛ fɔlɔ san'a ka ci, mais so kɔni bɛ ci, siga t'a la. Jɛnɛya man ɲi dɛ. Fanko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ok, an ka na, an ka bɔ, an ka don an ka cadre kɔnɔ, parce que waati fɔlɔ yɛrɛ a sera. Sisan sunkalo sera, e ye jɛnɛya jɔ fɔlɔ, mais i ka jɛnɛya jurumu tun ye peut-être jurumu miliyari 1. E m'a jɔ wa? I ye sun don, sunkalo banna, i y'i sunkuru wele, ɔhɔn, ko kalo sara, o ye Ala salen ye. Donc an ka tɛmɛ n'a ye. Ayiwa, a bɛna a daminɛli min kɛ dɛ, jurumu miliyari 1 in tun jɔn bɛ ka aw kɔnɔ pɛ gɛlɛ, a ma bɔ a la foyi, a ma bɔ a la koyi. Parce que jurumu bɛ yafa tuma jumɛn? Tuma min n'i tubila. Sun a dabɔla min kama, la'allakum tattaquna, Ala y'o min fɔ, a kɔrɔ tɛ m'aw jurumu yafa, a kɔrɔ tɛ m'aw don alijinɛ kɔnɔ, a kɔrɔ de ko n'aw sunna, sun bɛ don ani Ala tanamakow cɛ. Tattaquna maharim Allah, sun bɛ don ani jɛnɛya cɛ, a bɛ don ani namara cɛ, a bɛ don ani janfa cɛ. Ni sun y'o sabati, ni sun ye mɔgɔ min bɔ jɛnɛya la, i ka jɛnɛya jurumu banna. Ni sun ye mɔgɔ min bɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ la, i ka mɔgɔ kɔrɔfɔ jurumu banna. Ni sun ye mɔgɔ min bɔ namara la, i ka namara jurumu banna. C'est comme ça, parce que ni sun sera k'i bɔ juguman min na, o kɔrɔ ye i tubila ka bɔ o juguman na. Wa taibu mina dhanbi kaman la dhanbala. Ni mɔgɔ tubila ka bɔ jurumu na, a bɛ n'a fɔ jurumu t'i la. O de ye kira ka hadisa kɔrɔ ye, a b'a fɔ yɔrɔ min na: man sɔma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ko n'i sunna a suncogo yɛrɛ la ni Ala danaya ye, Ala ka yafa ɲinini kosɔn, ni sun y'i bɔ juguman na, mais i jurumu banna kɛ, i jurumu banna. Ni mɔgɔ tubila ka ban, jurumu banna. O tuma dɔ la yɛrɛ, Ala bɛ bonus k'i ye: fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim hasanat. O yɛrɛ ye bonus ye ni mɔgɔ min tubila: illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim hasanat. Ni tubi cogo ɲɛna, tuma dɔ la Ala bɛ bonus k'i ye. O kɔrɔ ye jurumu in, jurumu miliyari in, au lieu de a k'a effacer ka bɔ yen, a b'a kɛ dɔrɔn baraji miliyari ye ka d'i ma. Donc ce qui est recherché dans le jeûne, Ala mako bɛ min na sun na, o de ye a k'an bɔ juguman na. An bɛ dumuni nege min to an na ka jɛn a kɔ, an ka jɛnɛya nege to an na ten ka jɛn a kɔ, an bɛ ji min nege to an na ka jɛn a kɔ, an ka namara nege to an na ten ka jɛn a kɔ, an bɛ an furuɲɔgɔn nege min to an na ka jɛn a kɔ, an ka jurumuko bɛɛ nege to an na o cogo la ka jɛn o kɔ. Sun donkun filɛ, la'allakum tattaqun. Faamko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Mɛ ni nin ma ye sun min na, sun tɛ, nafa foyi t'a la. O la, i b'a dɔn, en un mot, Ala mako bɛ min na dɔrɔn, en un mot, o ye jumɛn ye? An ka se an yɛrɛ la, an ka tuubi, an ka segin Ala ma. Ayiwa, o la, sira surunman o min ye, o dɔ ye jumɛn ye? O de ye baya layidu 6 ye. Comme waati sera, papier dira, a bɛ dɔɔnin bɔ. Tuubi a la sira surunman, yɔrɔnin kelen ka i janto i yɛrɛ la, baya layidu 6, ka layidu di: n tɛ fila fara Ala kan, n tɛ sonyɛni kɛ, n tɛ jɛnɛya kɛ, n tɛ mɔgɔ faga, n tɛ namara kɛ n bolo kɔrɔ, n t'a kɛ n sen kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara min na, n b'a kɛ. Nin layidu 6 in, Ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mɔgɔ o mɔgɔ tuubila a bolo, n'i ye kɛlɛdu sahada fɔ, kira ye 6 in da i tɛgɛ, a ye 6 in d'i ma, parce que 6 in de bɛ i ka conduite jira i la, 6 in de bɛ kalima sahada laɲiniw bange i ye. Han, n seerela ko maa si tɛ yen Ala kɔ, n seerela ko Muhamadu Ala ka ciden ye. O la, o bɛ min wajibiya n kan, n kana fɛn fara Ala kan. O bɛ min wajibiya n kan, n kana sonyɛni kɛ bilen. O bɛ min wajibiya n kan, n kana jɛnɛya kɛ bilen, n kana mɔgɔ faga bilen, n kana namara kɛ bilen. Ni kira ko n ka min kɛ, n k'o kɛ. C'est à dire que ka i ka conduite jira i la, i ka feuille de route k'a d'i ma. Ayiwa, sahabaw kɛlen ka nin layidu 6 in ta Ala kira bolo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ye sahabaw bɛɛ tilen, a y'u tilen, a y'u saniya, a y'u kɔrɔta. Ayiwa, a y'o nafa min ɲa Ala kira tile la, ka sahabaw saniya k'u kɛ mɔgɔ jugumantigiw ye, k'u kɛ maabaw ye, Ala sɔnna an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara, ale fana kɛlen ka a wele da, ka mɔgɔw wele ka na a ma. Ni Ala sɔnna, depuis mɔgɔw b'a ta kelen kelen, fila fila, saba saba, fo sisan bayi'a bɛ ta sisan 10 10, 20 20, 100 100. Ala sɔnna, kunna sini su ka dugu jɛ, kunna sini na, Dabiya dugu kɔnɔ, su kelen na, kɛnɛ kelen na, mɔgɔ min ye baya k'an karamɔgɔ bolo Seyidi Sherif Ahmad Tijani Hayidara, mɔgɔ 2000, 2000 personnes, su kelen. Bamanan ye kabako ye dɛ. Fanko ɲuman, Ala k'o d'a ma. Ala sɔnna, tuma min na karamɔgɔ ye baya lase, ni mɔgɔw commencera k'a ta, débat bɛ taa dɔɔni dɔɔni, fo bi a bɛ taa jamakulu jamakulu. Baya in fana, a ye nafa min bɔ depuis kira tile la, ka mɔgɔw dilan, ka mɔgɔw saniya, ka mɔgɔw kɛ maa tilenlenw ye, o nafa kelen, a y'o fana ɲa, a y'a ɲa dɛ. Ne hakili la, an karamɔgɔ ye a seereya yan, a ye ansaru ka bonya fɔ k'u kɛn bɛ silamɛya jigi ye, u kɛn bɛ diɲɛ bɛɛ jigi ye, ko hali kafuru u ti ka k'a ye ni gundo wɛrɛ ye dɛ, baya in don. Ne hakili la, baya in kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman bɔ jɛnɛya la, baya in kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman bɔ sonyɛni na, baya in kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman saniya. O la, an bɛ bɛɛ wele ka na layidu 6 in ma. Layidu 6 in, i b'a ta i yɛrɛ de ye koyi, i b'a ta i yɛrɛ de ye. A yɛrɛ ɲɛ b'a la, mɔgɔ tɔgɔ t'a la, Ala a n'a ka kira, o de b'a la. Ayiwa, n'i y'a ta, warisara t'a la, n bɛ don ansar la, o t'a la. I b'a ta de, i b'i hakili to a la, k'i janto a la. Ala kira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko man wafa minkum fa ajruhu ala Allah, wa fi riwaya falahu aljanna. Ko ni mɔgɔ min y'a dafa, a sara wajibiyala Ala kan. Riwaya dɔ la, ko ni mɔgɔ min y'a dafa, ko alijinɛ y'i ta ye. O kɔrɔ ye, Ala kira yɛrɛ de b'i ka alijinɛ garanti. Mais ne hakili la, an bɛ silamɛya la, alijinɛ ko tɛ wa? Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. A diɲɛlama a n'a laharalama, an bɛ silamɛya la, o de kosɔn. Ayiwa, bayi'a b'o fila bɛɛ garanti. Bayi'a b'i ka diɲɛ alijinɛ garanti, bayi'a b'i ka lahara alijinɛ garanti. Mɔgɔ o mɔgɔ ye baya layidu 6 ta k'a dafa diɲɛ kɔnɔ yan, i sabali bɛ alijinɛ kɔnɔ. Sabula bana min bɛ jɛnɛya la, e t'o sɔrɔ bilen. Gɛlɛya min bɛ jɛnɛya la, e t'o sɔrɔ bilen. Kumasuli min bɛ sonyɛni na, o t'e sɔrɔ bilen. Dɔgɔyama min bɛ a tɔgɔ bɛ nin namara la, o t'e sɔrɔ bilen. Ɛ, e tɛ diɲɛ alijinɛ kɔnɔ wa? Ayiwa, n'i y'a dafa ka sa a kan, Ala kira ko i ka lahara alijinɛ fana garantilen don, o fana assurélen don. An bɛ mun fɛ bilen? An bɛ mun ɲini bilen? O la, an ye na layidu wɔɔrɔ in ta, an b'a ta an yɛrɛ de ye. I t'a ta mɔgɔ ye dɛ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. N'i b'a ta, anw ni yɔrɔ min b'a la, o de an y'a fɔli min kɛ ni baraji b'a la, ni Ala bɛn'o min d'a ma, a banna. N'o tɛ, a nafa wɛrɛ bɛ, a nafa bɛɛ bɛ e yɛrɛ de kan. Baya kɛbaga, a nafa bɛ e yɛrɛ de kan. Ayiwa, a nafa premier, n b'o fɔ, n bɛ bɔ kuma na, o ye jumɛn ye? O de ye i kun ye jurumu fɛn o fɛn kɛ, bayi a kɛyɔrɔ, a jurumu bɛ bin ka bɔ i kan. Ɛ, jɔn ta fɛ jurumu ka ban? Parce que albayatu tawba, baya ye tubi de ye. O fɛnko ɲuman, Ala k'o d'a ma. N y'a fɔ sisan ka kuma na, wa taibu mina dhanbi kaman la dhanba la. Mɔgɔ min tubila, a b'i n'a fɔ i ma jurumu kɛ, parce que i ka compteur bɛ na à zéro. N m'a fɔ minnu b'a kɛ comme sunkalo la dɛ, k'a jɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka a recommencer, n kan t'o ma. Mais tubi, tawba nasuha, ka bɔ jurumu na, ka azumu ta, n tɛ segin a kan bilen, kaman la dhanba la, a b'i n'a fɔ i ma jurumu kɛ. Faamuko ɲuman, Ala k'o d'a ma. O la, an bɛna essayer a kuma sɔsɔ yɔrɔ in na yan. Nɛnɛ barika bɛ ka bonya. Ayiwa, an b'an ka karamɔgɔw fo kosɛbɛ. Vraiment, u y'an bonya. San tun bɛ ka tɔmi tɔmi, nka walahi, mɔgɔ si ma bɔ a nɔ na, bɛɛ sabatira. Bon, su fana ko la dɔɔni, a tɔgɔ bɛ di, nɛnɛ barika ka bon. An tɛna fɔ k'an bɛ sama n'u ye ka taa fo yɔrɔ jan. An b'u fo nin yɔrɔ in na, k'u waleɲuman dɔn, k'u barikada. U y'an bonya, Ala k'u bonya, Ala k'u sara hɛrɛ la, Ala ka k'u ye alijinɛ sara ye, Ala ka bila n'u ka mizani na. A kɛra kira min kosɔn, Ala k'an don a la hɔrɔma la, Ala ka an nafa n'a barika ye, ni kira hɔrɔma ye, n'a somɔgɔw la hɔrɔma ye. Sɔgi ala rasul. Nin yɔrɔ la, an bɛ kuma na ka micro di, a tɔgɔ bɛ di, ko labɛnna mɔgɔw ma. Ayiwa, ko tɔ bɛ tɛmɛ cogo min, u b'a tɛmɛ ten. Wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.